¿Qué pasó, compas? Pues aquí de nuevo, otro videíto. Esta es la nalgona. No había subido videos porque me fui a México 3 semanas. Pues anduve medio ocupado después de que regresé, puro trabajo. Ahí está la perrona. Le compré llantas para la nieve. Es lo único que le he hecho de afuera. La tumbamos, como ya habían visto en el otro video. Las llantas las compré un poco más grandes, se levantó un poco más. Pero ahí está la nalgona. Y pues este video es para enseñarles lo que traigo de sonido. Y pues déjenme les introduzco el sonidazo de la nalgona. Ahorita estábamos limpiándola. Así es como se mira de adentro. Los asientos, ando buscando unos de piel, son una chancla que me llenan unos de piel. Se los pongo. Ahí está el headliner. Me falta tapizar estos y pintarlos. Le compré el cover para el dash. Ahí está. Vamos a empezar con las bocinas para que suban las puertas. Traemos las Infinity Kappa. Y aquí atrás traemos unas kickers. No me acuerdo qué modelos son, pero son las que son negros y amarillas. Está bien, la voz está media clarilla. Y para subwoofer tenemos la Orion. Ahí está. Es una 10. Y tengo es de Digital Design. Y el estéreo es un Alpine. Este es el modelo del estéreo. Traemos el equalizer nomás para el bajo. Y ahora les enseño el amplificador que tengo de este lado. Le hice un rack que no anduviera nomás ahí botando. Está un 2-3, no está tanta, pero está bien, está troquita. Y pues ahorita le vamos a dar un cale con la tarola. Seguimos chambeando con su fuerza rígida. Ya les va. De los corridos originales y jales viejones. Por el Valle del Centro, año 2010 cuando todo comenzó. Tuve que tomar una grande decisión, ir a chambear a la construcción. Joven de esas solcitas, dobletear los... La voz no está muy alta, necesita una... Creo
que un amplificador para la voz, pero que casi no tengo espacio ahí. Vamos a hacer el intercambio para adelante. Cuando los hombres armados nos tumbaron aquel jale, no hay pedo, aquí hay bastante. Pero aquí sigo chambeando, los billetes me están dando. Babacush estoy sembrando y las pacas estoy sacando. Carros nuevos manejando, cada año estoy comprando un Mercedes 550, ropa de marca bien puesta. Y pura Lupe Music, puro rancho humilde viejo. Otro pedo viejo. Un accidente que cambió a mi vida. Perdí a mi hija, aquel pinche día. Y aprendí a superarme ese día. No es tanto el ruido, pero adentro está nice. Ya no, está nivelado con el bajo. Por mi lado siempre cargo a mi fusca, bien armado pa' que se pongan trucha. Me protejo porque solo yo las puedo, no ocupo rezarle a nadie. Ando al tiro sin aquel rollo, mi gente ya lo sabe. Un saludo al señor Ramón, es mi padre y lo estimo. Los negocios familiares me los dejo a mi alcance. Por la sur primera me han de ver, fumando la verde. Esta es la perrona, ese es el sonidillo que traigo. No sé si miraron la foto que subí, pero vamos a quitar ese cajón. Sé que no le subí muchos videos, pero ojalá que el cajón que viene esté un poco mejor y así ya nos va a dar un poco más de espacio. Pues ahí quedó, compas, el videito del sonido de la nalgona. Otra vez el interior, un día del año que está limpio, güey. Ahí estamos, pues, compas. Esperen el próximo video.